Ya, mātou te whaatalwhatu i le whaafonga tā po i mai e siu tātu e tunu. Ia, i le nei vaenga o le aso tofi le nei, o le aso SEFULU o Ianuari, lua whenua. Maloa le tai, ia, whaaftai fo i le talimau i u tātu ainga i nei u tātu mtu tausi. Ia, whaapea fo i le loa o le pai o le tunu o loo whaapea nao na ia i whiau ngā ruenga o le nei aso, whaamalo ngā lulue, whaamalo le pale. Ia, i le nei vaenga o le aso, mātou te manatu fo i le tātou komiti o whaawalai whaafosei, whaawalai tupu mātou ia, beia fo i o na māsani ai, ia i le tō tele le mawhitanga ma le tātou ainga whaasalalau. O lava ni vaenga e aria e mai, ia a o whaawau pea le ngā ruenga mo le puipuinga o le tunu o mai le whaamai o le KOVITI SEFULU iwa. Ia o lava o na whaafonga malonga pui ali i siu tātou tunu. E iei le nei e fiafi, e le sila mai ma le whaafonga mai i siu tātou tunu, whaapena fo i o na maua le avanoa e whailo iai ma tau mwhai e tuai, whaamtalanga, ma le whaatong siri o ao so i fua maloloina, na whionga i fomai a le ausa, Dr. N.E.O.C, ia mahau nei, ina ia whaafonga mai siu tātou tunu, o tūlanga o lo o ta otoi ngā ruenga, ia e mai se foi, ia o le tātou malanga sa tau nu mo e nafi mai Australia, ia manatu ua fia whaafonga mai i siu tātou tunu, ia e le tūlanga na iai, ia mai se foi, ia suenga i la tau sa whaatino ina na pōmane i le baweao, ia i le tau whinga, ia e la fotuia i le whionga i le whaatun siri au au, so i fua maloloina e sao noa e whailo atu i le tunu, tūlanga uma i tau nu mai o le tātou whainga malanga lea, na malanga mai i Brisbane, Australia, nafi, ia e whaapea foi results po tali o suenga sa whaiei, whaatino i suenga i la tau nei, ia se i o mai le tai au nei ma le so, lausa, ia la fotuia i, whionga i le fuma. Ia tai fono. O le aso nafi den tau nu mai ai, ia le wa sa mai ai pa se fitu skul matoru. Pai malanga mai Brisbane, Australia, an tau nu mai an nafi la sa skulu iwa leo Ianuari. Dua afe dua SEFULU man dua ia por tere ti te tolu, sa vali ana i afo tolu. O nei malanga e fitu SEFULU tolu tangata. Ia tangata uma ia ua pasia po mutmuta ia uma. Ma atope pa malanga o tangata uma. Ia e pei ona ieida ia inga. Ai le tuba ese mai. Ia maudu whare mai tonu mo le tātou o tunuu. E toa SEFULU. Toa whaari i ono to mai. Tai. La tō o pasese. Na pai malanga mai. Ua whaamaunia ua AFIA i le KOVITI SEFULU iwa. Ina ua mai an tātou nuu mai sā mo. Ia o lātou suenga. Pe ia o sila fia. Ese le suenga e whai Australia e le sau. Ia tau nuu mai lole i nei e le ia bese man manai vali le ave i no whanga o lo whana whawa e. O na whai fo i leo le si test. Just umana le pasese. Ma le fitu sultolu lea e toa SEFULU. Na maa ua maua le KOVITI SEFULU iwa. O i lātou nei AFIA i matomaiti. Mai o le laititi o le tangata ua AFIA e sultasi masina. Ia tangata pito i matua e ono sultolu tau sanga le matua. O tangata ua AFIA e anga vaa i tui pui pui. Ma ua mai tau ina fo i ua mai a uma na whai o lātou tui pui pui. Ma pēr ma lātou siaki whaaso sua maloloina. Ai le i malanga e se mai Australia. O le teimile nei, ia ono o maua pēre manosi. Mai leo ieni a unga o wa ai ai lātou ni tō SEFULU. Mai le teimi lava na mau ai lātou suenga na po. Ia na whanati mai ni ama mai tono tato ai salisi. Tono mo tua. Ia naua i tō SEFULU. O le whanofo se ai no whanga whapitoa e whare mai. Ia o leo wa vai a mautu e whare mai. Mai e hoi nise lato suenga e whai pia. Ia ma vai a. E iwa i lātou whamawina fōi. Lātou so tanga vāwala lata o close contacts.
mai nā tō ia o mauti noa ue iei ia le KOVITI suruiva. Nā lo mata I tūre lei fo I nā tō e ni tāngā ruenga. Mai o maua, lea fo I o whai tōno, e a mai e whanofo wawa I e tasi o tātou whare mai, whai tūmalo I whare oro. Tasi lea vaenga o ave iei a tātou tangata e wawa I a masaro mia ho KOVITI suruiva. Nā tō foi iei ne whamoemoe o le whamoamua e ratu New Zealand mai ni le ave o mai a kako test ni SEFULU o post. Ia pete moho I nis test ai le ia o le aso sa uiwa ai New Zealand. Ia na ave lea e whaamau ni ai po le atonu le variant. Wa lewa vesi, sa vesi le Delta, ia le na o tātou tātou le Omicron. Ia le ai tau yelta tonunga ona lesa I Australia, tasi le atu no ono tua South AFIA I le Omicron. Ma le ieri whamoe le whamoe lava tuwa atu I Nemo New Zealand. Ia le utapena mai fo I vaenga o Labs New Zealand. Nā tō te whaia tātou susurenga. Ha munta ia uma tele o tātou frontliners. Tasi lea po lenga. Misa I tātou, le au ngā rue lo ngā rue atu. I manai wā lele teimi e tauno mai wā. Sa mātai tuina. Munta ia uma ne au whai ngā ruenga. Ia au ala munta ia la uma o hapui kuringa. Mai wha mai e KOVITI. Ia le ngātai lea. Ia no whanga lo whanofo se ai tātou uma. Pei mananga mai. Ia whapea man tātou malai wārele. Teimi whole nei. O le fo whasolo ia whataltar noanga. Whamana na ma tātou whaletari malo. Wano whanga fo. O lo o iei ia le tau tele al pase se le toi nei. Ia se mai to SEFULU malei lea. Whamawina sa whailuma ia mas po talifonga ale au malanga mai timi nanga mai ei ka pe timi tau mai ai whaleolo tasi fo ilea tātou requirement mai whamano sia I lātou o I dungon o le vārele mai nama le pailate ia mata mai ta I oro wa ia pasa se dungon vārele pe ona iai manatu e whātau eina e le mamanu le tunu ono whāwau pēa ngā wenga masani al tātou whalema I lei se a whaina o isi services. Po ngā renga māsani al tātou whalema I tōtua. O nea o iei le vaenga nea o whairunga ese. A wā lawa KOVITI suruiva. Nei e mawhai on container I tonu I tātou isolation ward. Ma e whauturi nai lea tunu ia o loo whāo pēr I tūlanga māsani. A whai o e māsani na whaisau tarawai po e mai tō o alawa tūranga. Nei se mea whainga I e whao I pēr pe o na iai. O te manatu fōi mai ela ngona nā whanwhana o le won tātou tāpera pena. I le teimi tau no mai ai le whama I nei. Wa owa lo tau sanga tātou whai tau pēr. Tātou lol tele o whamatalanga. Ma suia inga mai o variants. Ulanga le vai rusi o KOVITI suruiva. Ia, le au tātou vai le ngā solonga mālia mai tono le tunu. E leo iai se wha maunga o I tu atu. I le lau tele o le tunu le pesi e wha mai nei. We are confident right now there is no community transmission. We will continue to monitor all our quarantine sites, and especially our isolation. Our ila e whai ona a roto I tua. Pāpea whai lau whai ngā renga le whaimai o lo o ngā rurui. I leo tō whai to alisis I se ainga te mine. A mesa I lātou ia o lo wa ia I lātou ia o posti. Te tonu o le isolation. O le anā whai lātou camp. Le sia whale tono tātou loto ai tono tua. E fo te tononga a mai a ni teimi. E tue no whawa vai e hoi lātou. A hei te atu o lātou a uinga.
Ia, o le langona lava mawhautuanga. Ia, o le ala o wale te me tātou te pisi e whamai nei. E nā lea, o whautuanga masani ia, wailo tu mama, no personal hygiene. Ia, whano maurima. Ia, whao ngasa o mask. I te wherua iai. Ia, whai hoi te whia, mautinoa nisi o to tele o tanga renga sa au ai. I flights and enough, I don't find manasia. We is a community transmission. Yeah, I'm finding a way to not only for the family, that if any allowed to reverse isolation. That the no one not time in name. Yeah, Langona, if I will be on that of a guy, and that of Telanoa, if I was alone, or name my SEFULU that of a se io na whautalanga lea manino a wā hau le whaafonga ngā tātou o tunu o nesi e inga mone anga i ruma ia masalo o nea na whātou whaatalano nei marka peneta mai le a whaamautu mai ia se whinangana o pāre mia marka peneta i se taimi ere i o nani le fiafi ia pa pena se lingona mawe fo iei whautuanga ia wāne anga i ruma lau o lunga le mato feitau ia sanga le mu lau tele o tasa o tino. Ia lau. Pe se i ai va ai anga i ai. Ia ma le tatu malo si foi. Ia fai on tatu tonga fiti ai. Ia ma te e atu i ni whaari tau ri ongo e tu lai mai le mei wha mai a KOVITI. Ia, no sunga te fono. After yatu, au whionga i whātun siri au hao. Whaafonga mai mō voi i tātou tunu, i lan tāpo inga i tūlanga ua whaelo atu ai. I lantou ua whaamaunia ua AFIA i le Omikroni. I le virus le COVID-19 e ui ele i mautu mai po o le ali tu ai ngā siama. Ia, ai pe on whaafonga mai si o tātou tunu. E manatu fo i le fo i le tu whaafonga mai. I lantou e AFIA. Ia mai pe a fo untang fo atu sa mātou tala i tele o taimi tātou te whelo iai. Ia le nganga maulunga lava i e puinga mai stasi fo i leo vaenga maulunga sa mawhai e o na whaile fono whaapitoa al kabineta nei i tāu tasi ina ua malolo mai pāna mene. Ia ma ame fo i e li poti o tātou komiti nei pe ona sao no atu le au sao. Ia i le lātou foi whātou whāla inga, ia manisi o whautuanga sa tu inatu i e komiti. Ia mai peila o na tō wha i e le pālmia mal kabineta nei le huli nei o lo i e le malanga sa fōfō mai i le aso tō nai o le vai aso le nei. Pe fō na silifia i le o vai tātou a inwhasala lau mal whaafonga mai le tunu i le aso loos furulua o le aso tō nai nei. O le tati na malanga e le toi whaafo i mai e tātou tangata mai New Zealand repatriation flight. Ia le ua mai le whinangalo le pālmia mal kabineta ina i tōlopo. Ia ai se i mātai tū. Ia i le taimiri nei i le tūlanga ua iei i le whanga solonga o le mātai tū ina peo i lantou ua fia nei. Ia, ai whapena fo i mātai tū ina tō tele. Ia, e li mata mai tai fo mai. O le pāsese uma lea ua whanau fo i sea nei talo un tauna uma i Australia. Ia, e manata fo i eisi taimi ia o na sirisira fo i lea. Le fionga i le taitai al malo, ma le kāpeneta. I se fuafuanga mō tātou malanga mai Australia. Ia, ai meisia ia i lantou e malanga mai ai. O loo malanga mai ma ave i tātou tangata. Ia o staimi o na whafonga leo le pa i o lea tunuu. I se fuafuanga. Ia i le whae ungore nei vai asu. Ia e tau nuu iai. Ia le whātou whala inga te itai al malo mal kāpeneta. Ia e le ngai atu i luma mō malanga u whata oto mō Australia. I le ngai atu le whae unga o Februari. Ia a misi fo i mati. O loo tātou iai pea i le alert level 1. O le lanu sama-sama. Ia o lalo lanu sama-sama
ia o loo wha manatu ai ia le tūlanga le encourage o le whai o tātou talifofonga e fo inisi o i lātou o mai lo lātou finangalo i tātou komiti nei po lan me whai umiei ia masingi ia maua e whai atu ia o matele itali atu ona o puipuinga whaasoifua malolo ina ia atono sirisira mai le pa i o le tuno ia o lea ua tātou o i tūlanga e ono whaingatā i le anga i atu mo le lumanai. O le anganga lea ia whapena peo na on sai ma pale fo i le atu no i le tau mawhainga o le tātou puipuinga i soifua malolo ina lau tele i le whai o talifofonga ia e whapena fo i ma tūlanga i fuluina lei o lima ma tatafi a ao e le i tau mafa ia po o tūlanga masani ia e whapea foi ia ma le lava o le malolo ma inu le leile vai ia ma maua i le tūlanga foi le tau whai pe wha e tūtū wa tātou po le social distancing o puipuinga ia o lea ua wha maonia i le tele o tunu ua AFIA i le wha mai le nei o loo work o loo fisosoani ia e tau fo iai le pepesi o le wha mai le nei no winga la e uia ele testinga sa mo i se fa ma i tonu o sasau i community a le o mau mai fa ma ni nga mai sia tu no o a wala ia puipuinga basic health requirements e so ani tau container i pe tau fa ma fai ai ona fa ititia le sasau ia po le pesi foi o le siama le nei tu ngala na a fai ai ia ini fesu ia inga o le a whailoi le atu nou. Le ono si itia o le tatu o level e le lano moli. Ia o le lano moli la ia o si itia atu na ilo lano sama iei foi ia inga o lo iei lalo le lano moli. Ia ea foi sifi iei ia le puipuinga a si o tatu atu nou. E le taimine nei a mo le taimine nei ia o lo tātou iei pēi le level 1 o le puipuinga po le lano sama e mantua foi whaafonga mai le tunu o le lano moli wa sidi atu le puipuinga ma le lano mumu everyone stays home ia e pēon whai atu ia e le tātou te refi o le nātou langa but if we have to we will e le kōlanga il mātou whai whautuanga ma le tintilo i ngā luenga o lo whaatino mai ai mai sea ia ua AFIA ia tua ia i tangata lau tele po o se community transmission. Ia, o vaenga ia i le whaafonga mai o si tunu e fia o atuasa mātou tala ia i lātou ua whanau fo ese nei i nau whanga whaapitoa i lātou ua AFIA ia na mātou whaape atu ia o lo o malu pui pea ia lo tau soifua ia o foi nei whaapoleina ia o tou wa AFIA nei fa mai ia o upu masani le tunu moe a tātou ia e sau whai ngā wha pene ia tia me la lea i tupu mai e foi manai whanau wa wha mahonia wa AFIA ia awa nei wha polea mātou te wha mahonia si au atu ia o lo o tau mwhai atu ia tātou ia le ausa ma tātou team ia e fsosoni atu ma tu wasiasi atu ia a o whanau fo ese ai o tou ia na ona mātou whape atu o iai o tou ia mātou te talo ai loto te tele ma ai pēm wha moi le tua ia o lea tātou te iai whaatasi tonu le tau o le nei o le te atu i le wha mai ia e whape fo i le toa tele le pasese o lo whanau fo ese le fitu sifulu tolo i la tau na tau no mai Samoa ana nafi ia e ele mātou tai tonunga o lana ua tau toa le lei i no whanga o lo whanau fo ese ai lo tau pa ia na ona mātou tu o lalo atu ia on sa i pēr matali mau mai ia usta ia pēr ia inga o puipuinga ia o lo o tu inatu ia maasia si o tu fo ia li mita mai tai fo mai mita soifua e le tu au noina le tātou komiti ia o tau ua tau no mai mātou te toe whautu atu, mtu o lalo atu, ia i lātou o lo o servinga, ia tātou sites nei, quarantine site owners, o company securities, po o lo o tu inatune puipuinga, wha mole mole,
ia mata alia mātou te talo sangatu ia mata alia e mātou te toi whaamanatu al mafuanga na mafua ai ona tinga ina siuta tu tunu motu tua oi ofiti ua whaatamala i lātou te tono quarantine site na mafua ai ona whaina o mai le so ia ua whaingata ia sia na fu ia tunu mela lea mātou te talo atu ia mata alia o tou mātou te whaamoe atu iai ia whaatasi e malipui ngā lea tua ia e tātou te loto te tele i pēr e whaauau tātou wala awina ia awal pui ngā siu tātou tunu o lo o tāpoi mai pa iai o Samoa ia sistemi o atu sa mātou tala ia ai la fotuia ila ing whaasalau pe iai ni vaenga i fiala ngā